তো নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, আজি 3 নম্বৰ পাৰ্ট লৈ আহিছোঁ। আজি জেনেৰেল সায়েন্সৰ এই 3 নম্বৰ পাৰ্টত মই আৰু 20টা কুৱেশ্যন লৈ আহিছোঁ আৰু গোটেইকেইটা কুৱেশ্যনে ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন হয়। যোৱা পাৰ্টতো মই কেইটামান কুৱেশ্যন দিয়া হৈছিল, 2টা পাৰ্ট দিয়া হৈছিল, তাত 20টাকৈ দিয়া হৈছিল কুৱেশ্যন। আজিৰ পাৰ্টতো মই 20টা কুৱেশ্যন লৈ আহিছোঁ। যিমানবোৰ কুৱেশ্যন মই লৈ আহিছোঁ গোটেইবিলাকে ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন হয় আৰু প্ৰায় কম্পিটিটিভ এক্সামত ৰিপিট হৈ থকা কুৱেশ্যন হয়। গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাওক আৰু যদি চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই তেতিয়াহ'লে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব, এনেকুৱা ভিডিঅ' পাই থাকিব আগলৈ। গতিকে বলক দেৰি নকৰি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। তো যোৱা পাৰ্ট 1 পাৰ্ট 2ত মই টোটেল 38টা কুৱেশ্যন দিয়া গৈছিল। আজি 39ৰ পৰা মই কুৱেশ্যনবোৰ আৰম্ভ কৰিম। তো 39 নম্বৰ কুৱেশ্যন, ইন আই ডোনেশ্যন হুইচ পাৰ্ট অফ দ্য ডোনাৰ্ছ আই ইজ ইউটিলাইজড? 1 নম্বৰ এ আছে ইৰিছ, বি আছে ৰেটিনা, চি আছে লেন্স, ডি আছে কৰ্নিয়া। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনসাৰ হ'ব অপশ্যন ডি, কৰ্নিয়া। নেক্সট 40 নম্বৰ কুৱেশ্যন, দ্য মেজৰ কম্পনেণ্ট অফ হানি ইজ অপশ্যন এ গ্লুক'জ, অপশ্যন বি মেল্টছ, অপশ্যন চি ফ্ৰুক্টছ, অপশ্যন ডি সুক্ৰোজ। কাৰেক্ট এনসাৰ অপশ্যন চি ফ্ৰুক্টছ। মেজৰ কম্পনেণ্ট অফ হানি ইজ অপশ্যন চি ফ্ৰুক্টছ। কাৰেক্ট এনসাৰ হ'ব ফ্ৰুক্টছ। 41 number question, a satellite is kept moving in its orbit around the earth due to its option A আছে centrifugal force, option B centripetal force, option C gravitational force, option D আছে none of the above. ইয়াৰ correct answer হ'ব option B centripetal force. 42 number question, how many bones are present in human ears? Option A 4, option B 5, option C 6, option D 9. Correct answer কি হ'ব? Option C হ'ব correct answer 6. Next 43 question, the velocity of sound is minimum in option A vacuum, option B water, option C air, option D iron. Correct answer option A vacuum. The velocity of sound is minimum in vacuum. Correct answer option A vacuum. Next question 44, the pH value of human blood is option A 6.6, option B 7.2, option C 7.4, option D 7.8. ইয়াৰ correct answer হ'ব option C 7.4. pH value of human blood is 7.4. Question number 45, Melbomian gland is located in option A ear, option B nose, option C skin, option D eye. Melbomian gland is located in option D eye. ইয়াত আমাৰ চকুত মেলবোমিয়ান গ্লেণ্ডটো আছে। আমাৰ চকুত কি আছে? মেলবোমিয়ান গ্লেণ্ডটো আছে। Number 46, the study of flower is known as option A phrenology, option B anthology, option C agrostology, option D palynology. Your correct answer, the study of flower is known as option B anthology. Correct answer anthology. Question number 47, in case of rusting the weight of iron will be option A increase, B decrease, option C remain same, option D uncertain. Correct answer option A increase. In case of rusting weight of iron will be increased. Question number 48, the time period of pendulum, option A depends on its length, option B depends on the mass, option C depends on time, option D depends on temperature. The time period of pendulum depends on its length. Option A correct answer, depends on its length. Question number 49, the weight of our body is mostly made of option A from bones, option B parts of body, option C from water, option D parts of skin. The weight of our body is mostly made of option C from water. মানুহৰ শৰীৰত প্ৰায় 67% পানীয়ে পোৱা যায়। তাৰে কি এডাল্ট মেন 60% আৰু এডাল্ট ওমেন 55% পানী পোৱা যায়।
Next, 50 number question. Athlete's foot is a disease caused by option A bacteria, option B fungus, option C protozoa, option D nematode. Your correct answer hobo option B fungus. 51 number question. Which one of the following metal is used with iron to make it rust free? Option A aluminum, option B carbon, option C chromium, option D tin. Correct answer hobo option C chromium. Question number 52. The number of chamber in a human heart is option A 3, option B 4, option C 5, option D 6. The correct answer option B 4. The number of chamber in human heart is 4. Question number 53. Which one of the following method is used to separate water from alcohol water mixture? Option A আছে descentation, option B evaporation, option C sublimation, option D distillation. Correct answer hobo option D distillation. Question number 54. Important question. Hemoglobin is a option A protein, option B carbohydrate, option C fat, option D vitamins. The hemoglobin is a protein. Correct answer etu repeat hua question. বহুত বার রিপিটেড হয়েছিল এই কোশ্চেনটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব। Number 55. The vitamin that is most rapidly manufactured in our body is option A vitamin A, option B vitamin B, option C vitamin C, option D vitamin D. Correct answer hobo option D vitamin D. Question number 56. Accumulation of which one of the following in our muscle leads to fatigue? Option A lactic acid, option B pyruvic acid, option C benzoic acid, option D uric acid. Your correct answer ki hobo option A hobo lactic acid. Question number 57. The escape velocity of earth is option A 7.0 km per second, option B 11.2 km per second, option C 15.0 km per second, option D 21.1 km per second. Your correct answer hobo option B 11.2 km per second. Escape velocity of earth is 11.2 km per second. গতিকে আজিৰ ভিডিঅ'টোৰ লাষ্ট কুৱেশ্যন 58 নম্বৰ হুইচ ওৱান অফ দ্য ফলোয়িং পেয়াৰ ইজ নট কাৰেক্টলি মেটচ মানে তলৰ কোনটো কাৰেক্টলি মেটচ কৰা নাই গতিকে সেইটো আমাক এনচাৰ ইয়াত সুধিছে ইয়াত কাৰেক্ট অপশ্যন এ আছে কি এনিমোমিটাৰ ওৱান স্পীড এনিমোমিটাৰটো কি কৰে ওৱান স্পীডটো মেজাৰ কৰে অপশ্যন বি এমিটাৰ কি কৰে ইলেক্ট্ৰিক কাৰেণ্ট মেজাৰ কৰে অপশ্যন চি টেকোমিটাৰ প্ৰেছাৰ ডিফাৰেঞ্চ ইয়াত এটো ৰং হ'ব কাৰণ টেকোমিটাৰটো কি কৰে টেকোমিটাৰটোই rotation speed মানে angular velocity to measure কৰে আৰু pressure difference to measure কৰে কি যোনটোৰ নাম হ'ল মেনোমিটাৰ অপচন ডি টু আছে পাইৰোমিটাৰ কি কৰে হাই টেম্পাৰেচাৰ মেজাৰ কৰে গতিকে আমি কোনটো ইয়াৰ ৰং পালো অপচন সি টু ইয়াত কি হ'ব লাগিছিল টেকোমিটাৰ ইজ ইউজ টু মেজাৰ angular velocity or rotation speed গতিকে অপচন সি হ'ব ইয়াৰ ৰং এনসাৰ গতিকে আজিৰ ভিডিঅ'টোত মই এই 20টা কুৱেশ্যনে আপোনালোকক দি দিলোঁ গতিকে আগলৈ আৰু দি থাকিম গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'বোৰ চাই গৈ থাকিব আৰু যদি পাৰে তেতিয়াহ'লে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব আৰু বন্ধু বান্ধৱীৰ সৈতে শ্বেয়াৰ কৰি দিব গতিকে আজিলৈ মানে নেক্সট ভিডিঅ'ত লগ পাম